لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اليوم نبدأ كتابا في القواعد الفقهية يسمى جامع شروح القواعد الفقهية للإمام عبد الرحمن بن ناصر السعدي. ومعه مقدمة للقواعد الفقهية للشيخ بسام، ومعه أيضا تعليقات حسان للشيخ محمد بن صالح بن عثيمين رحمة الله عليه. والأحاديث التي ذكرها المؤلف والشارح علق عليها المحدث العصر الشيخ محمد ناصر الدين الألباني. وإن شاء الله سنقضي أياما مع هذا الكتاب المفيد، وكنا قد درسناه مع بعض الطلبة، لكن المتن فقط للمنظومة، منظومة ابن سعدي للقواعد الفقهية. وهو نظم هذه القواعد ثم عاد وشرحها شرحا وافيا ضافيا مفيدا. وإن شاء الله مع هذه القواعد إن شاء الله مع شرحها للعلامة الشيخ عبد الرحمن بن ناصر السعدي. ونبدأ بالقواعد أو جملة من القواعد المختصرة للشيخ بسام، فبدأ بتعريف القواعد. قال: معنى القواعد الفقهية. ذكر تعريفا لغويا، ثم تعريفا اصطلاحيا، ثم ذكر ميزات القواعد الفقهية، مميزاتها، وجزاه الله كل خير. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, hamduɗo, yetteede, yettoore yo juulu e Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. O mo nuli e meɗen sabu yurmeende, yo juulu e sahaaba ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina, o tabintina en e hoore makka, o ƴetta en kadi e nder makka. Allahumma amin. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray hiɗen fuɗɗaade ɗoo deftere wi'eteende Jaami'u Shuruhi Al-Qawaid Al-Fiqhiyya. Ko wallifii nde ko karamokoojo kummaluujo mawɗo wi'eteeɗo Cheikh Abdurrahman ibnu Nasir Saadi. Ko karamokoojo mo Allah yanñi alluwal muuɗum moƴƴi. Nden deftere ka fuɗɗoode mayre kadi no ton deftun tosokun, no wi'ee Muqaddima lil Qawaid al Fiqhiyya, on non ko Cheikh Bassam woni ko wallifii mo. Ko on ɗon fuɗɗorten taw. On non waddi jumla e qawaiduuji njane ɗin, tugaale njane ɗen, Qawaidul Fiqhiyya, o artori ɗum ɗon. E nder nde deftere ɗoo, Cheikh Muhammad bin Salih bin Uthaymin ɓe waɗi taaliqaatiji ton, no addi ton, yolliti konnguɗi muɗum seeɗa e ɓeydugol nafoore. Hadisaaji addi ton ɗi Cheikh Nasiruddin al Albani no yaltini ɗi, holli ko honto ɗi woni e defte e hadis ɗen, hiɗi selli maa ɗi sella. Haray nde deftere ɗoo, en janngidiino e yoga e lekkol ɓen, yoga e tullaabul ilm, en janngidiino nde matnu mayre on tun, nazmu on, ko yuɓɓaa gimɗi yuɓɓaaɗi ɗin, ɗi Cheikh Saadi yuɓɓi ɗin, en jannguduno e sukaaɓe goo, ɓe tawata no jogii niveau toowuɗo seeɗa, en jannguduno e maɓɓe e ɗin ɗon gimɗi. Jooni non, kanko wallifiiɗo ɗin gimɗi ɗon, yuɓɓunooɗo gimɗi ɗin on, o yilti kanko tigi, o waɗi sharh, o yanñi ɗi, o fensiti, ɓay ɗon anndi ko yuɓɓaa, haray no ñoggaa. Si on tigi o fensennoto, o wertay. Kono o tawi kanko tigi fii yo faamu moƴƴi moƴƴi ko o faandi kon e ko o yuɓɓi kon, o tawi kanko tigi yo waɗan hoore makko sharh, yo yanñu, yo fensita ɗum moƴƴi. Ɓay ko kanko ɓuri anndude ko honɗum o ñoggi. Ko ɓe wi'i ko sowɗo on ɓuri waawde sowtude, sabu non kanko anndi ko honno sowiri. Jooni non, wari ɗo ka fuɗɗoode ɗo taho, ɓe yewtude en ko honɗum wiyetee al-qawaidul fiqhiyya. O wi'i, si en ƴetti al-qawaidul fiqhiyya ko konngol ɗiɗi hiɓɓindira. Al-qawaid al-fiqhiyya ko konngol e ko sifiingol konngol kon. Al-qawaidu ko jamu qaida. Qawaid, ngooroondiiji, maa binndeereeji, maa fuɗɗoodeeji. Gootun kun ko wi'etee ko qaida. Tugalal, maa ngooroondi, maa fuɗɗoode, maa binndeere. Wa hiya lughatan, ɗum ɗoo ka haala Arab, asaasul binaa'i, ko fuɗɗoode maadi, fondation maadi, ka maadi aggotooɗo, ko woni ley kon, ko ɗum wi'etee qaida. Qaida huunde kala, ko ka nde jooɗii ɗon, ka nde tuugii ɗon, ka nde mahaa ɗon, ɗum wi'etee qaida. Ɗum ɗoo woni ka haala Arab. Wa istilahan, si tawii non ko ko faandaa kon e ngol konngol ɗoo ka yimɓe oo fannu ɗoo, ɓee ɗoo, honno ɓe faandi e ngol konngol? Ɓe inni ko hukmun aghlabiyyun yantabiqu ala mu'zami juz'iyyatihi li tu'rafa ahkamuha minhu. O wi'i ko hukmun aghlabiyyun, ko ñaawoore ko ɓuri ɗuuɗude, ñaawoore ɓurnde ɗuuɗude. Tawa nden ñaawoore ɗon, caloy caloy mayre on, kuntoy kuntoy ɓurkoy ɗuuɗude kon no waawi golleede, no waawi naatude e nder mayre. Fii yo ñaawooje mun ɗen anndo e nder mun. O wi'i, "Fa ahkamuha laysat kulliyatan." Ñaawooje ɗi qaa'idaaji ɗoo, ɗi règleji ɗoo, ñaawooje wonɗe nder ton ɗen wonaa fow. Aray ko seloyi, aray ko yalti nder ton. Bal hiya aghlabiyatun, accu kan ɗee ɗoo, ko wi'etee ko ko ɓuri ɗuuɗude kon, ko majorité on. Dhalika, waɗi non, anna ba'da furu'i tilka al-qawa'idi, wonde calɗi e yoga e ɗen tugaale ɗon, ɗen binndeeje, yoga e calɗi majje, yu'ariduha, no sakkoo, no faloo ɗe, atharun batte, aw daruratun maa loru, aw qaydun maa tonngirgol, aw illatun maa ellahun sabuhun, mu'athiratun waɗohun batte, fa tukhrijuha yaltina ɗin calɗi ɗon, anil ittiradi gaayi jokkondirgol. Ɗon ɗon kañum sela. Fa hukima alayha, ko ɗum wasi ñaawaama e ɗee ɗoo binndeere, ɗee ɗoo binndeeje, maa ɗee tugaale ɗoo, ñaawaama bil aghlabiyati, wonde ko ko ɓuri ɗuuɗude. Laa bil ittiradi, wonaa jokkondirgol tawa huunde ko selata alaa. Ɓe inni li kulli qa'idatin istisna. Kala règle no mari ton exception. Kala tugalal no woodi ton caloy maggal yaltukoy fes, kankoy ko jaɓaali moorondirde ɗon. No waawi wa mooroowo cukulay goo saloo yaadude e luttuɗi ɗin, saloo mooraade koy sanfitoo ɗon, sela ɗon. Ko ɗum faandii ɗoo, o wi'i wonaa jokkondirɗum tawa ko seli alaa e mum. Kono a taway tugalal ngal, calɗi e nder 100 nden, a taway o calɗi 95 fof no naatori nder ɗon. Tawa ko a caloy jowoy, seloy. Tawa koy kadi ko selni koy, ko nganto. Ko ɗum waɗi Ɓe inni tugalal ngal wonaa ngal fow, wonaa 100%. No woodi ko seli ton, ko no wayi ɓe ni ko hukmun aghlabiyyu, wi'aaka hukmun kulliyyu. Ɗun ɗoo woni ko faandaa e ɗee tugaale, ko règle ji wallinaaɗi, ɗi tawata caloy caloy muuɗun buy nanndukoy koy naata e nder ɗon. Jooni, ɗee tugaale no wa'ita wa pointure. Inna jooni o kaftan ɗoo ko mo 56, numéro 56. Numéro 56, fayda e feppodirɓe on ɗon, ɓe ɓurɓe ɗuuɗude ɓen, haray si ɓe ɓornike hawray. Si ɓe ɓornike, haray no hawri. Juuta haa hewtoyi, feƴƴitoyi, raɓɓiɗa kadi haa cottiɗi. Ɗun non, ɓaleejo on ɓornoto ɗun, si ko on pointure ɗon, daneejo on, e marɗo on, mo maraa on fow, fow haray no, fow no ƴetta. Ina min ko ɗun ko pointure an. Kono aroyay goɗɗo, tawa yimɓe ko ɓe goree. Ɓe ara, tawa oɗa ko 56 ɓornotoo, kono si oɗa kañun si ɓornike ɗun tawa no cippo, no daasa. Min ɗun hawrantaa lan. Mbari ko en goreele. Ay. Ko ɗun woni maana, ko aglabi. Ko ɓuri ɗuuɗude kon. Ko ɓuri ɗuuɗude kon. Naam, ɗun ɗoo woni fii qaa'idaaji ɗin. Jooni, sen ƴetti masala hakkunde, kono o yewtoya no gasa, o yewtoya yeeso hakkunde qaa'ida e daabit. Wano jooni, inne, الفاعل مرفوع. الفاعل مرفوع بضمة ظاهرة في آخره. Kala faa'il gollaaɗo, ani golluɗo, ka haala Arab, ko masirte ko tural. Inna جاء محمد. ضرب محمد ولده. Ko non ɗoo woni règle on. Kono aroyay jooni tawa masirtaake damma. Ko masirte ko harfeere. Inna جاء رجلان, masalan. Maa hara, e ko ka asmaul khamsa, inna جاء أبوك. Ko ɗun woni on istithna, ko ittintinnaa kon, ɗun wasi inna ko حكم أغلبي ليس حكما كليا. طيب، ميزاتها ko, yani, ɓural ko ɗee tugaale fiqhu ko ɗe mari kon. Miisa ko ɓural mun, ko ko hertori, ko ko, yani, ko ŋari mun kin, ki hertori kin, nafoore mun nden. O wi'i, تمتاز القواعد الفقهية بمزيد من الإيجاز في صياغتها على عموم معناها، فتعتبر من جوامع الكلم. O wi'i, ɗee tugaale ɗoo no jeyaa e ko ɗe sertiri e haalaaji goo, wonde kanje hiɗe raɓɓinɗinni moƴƴi, hiɗe ɓeydi raɓɓinɗingol ñoggugol ka winndugol ɗe maa ka wowlugol ɗe, ka tafugol haala majje on, tafoodi ndin, maadi haala kan no raɓɓiɗi moƴƴi. No raɓɓiɗi ɓuri ko maanaa mun on mooɓi kon. Maanaa on no yaaji, kono konngol ngol no raɓɓiɗi. Ko ɗun waɗi, ɗi kanji ko, kanje ko ɗe kontaa, ɗe tugaale ko ɗe kontaa, ko e konnguɗi mooɓondirɗi ɗin, ko ko mooɓindiri konnguɗi, ko mooɓindiri piiji bus, kono wowlee hara haala kan ka juuta, kono hara maanaa makko an no yaaji. Wano honɗun? Woni كقولهم الأمور بمقاصدها. Piiji ɗin ko faandaare majji on. Ndaar. Piiji ɗin fof ko faandaare majji on. Konngol raɓɓuɗungol kono ngol no mooɓi ñaawooje, no mooɓi maanaaji ko Alla tun anndi kadi hannde. Maa ɗun aw wi'ugol المشقة تجلب التيسير. Satteende adday neweende. Satteende pooɗay adda neweende. Anndi konngol ngol no raɓɓiɗi. Kono si a yahii fii ndaarugol ko e calɗi naatayɗi nder ɗoo ɗin, peccoy peccoy naatay koy nder ɗoo koy, a taway dambuɗe fiqhu ɗen fow, kumbee no mari ɗoo geɓal. No yaaji hen. O wi'i, "فكل من هاتين الجملتين", gooto kala e ɗii ɗoo jumlaaji ɗiɗi, "قاعدة كلية كبرى", ko tugalal moftungal, hunnungal, njanal. "يندرج تحتها ما لا، يندرج تحتها ما لا يحصى من المسائل الفقهية المختلفة." No sora e ley tugalal bee e ɗee tugaale ɗoo, ko waawataa ko limaade e mas'alaaji fiqhiyankooji luutondirɗi kadi, e dambuɗe luutondirɗe. Ɗee ɗoo ɗiɗi no, a fuɗɗoto tawa ka fii laaɓal, tawa mas'alaaji goo ka laaɓal no naati e nder ɗee ɗoo ɗiɗi. Ara ka julde, tawa ɗun no naati nder ton, ka korka no nder ton, ka zakka no nder ton, ka hajju no nder ton, ka dewle no nder ton, ka ngeyguuji no nder ton, ka luwugol, e ɗi haa yaltoya dambuɗe fiqhu ɗen fow. A taway dambugal bee dambugal no mari mas'alaaji naatayɗi e nder ɗee dambuɗe ɗoo, e ɗii qaa'idaaji ɗoo. وفي هذه القواعد الكلية الفقهية ضبط لفروع الأحكام العملية. Ko e nder ɗee tugaale fiqhiyankooje e hunnuɗe, ko ɗee ɗoo mooɓata dabt, ko hiɓɓindirgol wonande ñaawooje calɗi, calɗi bus, ñaawooje golleyankooje. Mi الأحكام العملية, ñaawooje golleyankooje ɗen, wano salligi, wano julde, wano korka, wano hajju, wano yaltingol zakka, wano etugol muudo, wano hettugol layya, wano innde boobo, wano woondugol, yana e woondere mum, waɗa kaffaara. E wano dambugal fii jihaadi, ko homɓe waretee, ko homɓe woni warataake, ko honno jihaadi waɗirtee. Ɗoo, dewe ɗen fayda ko ɗoo hatti. Ƴettoya non ka mu'amalaatu, ƴetta fii dewle ɗen, e ko honno dewgal sellirta, ko honno woni cergal, ko honɗun woni woondugol, e fii yiiduta e waɗagol sonnaajo mun e nanndingol. Aroya e ngeyguuji ɗin, ko ngeyguuji honɗi moƴƴi, ko honɗi boni, riba ko honto naatata, ko honto woni naatata, soggu ɗon haa yaltoya. Ko ɗun wi'etee الأحكام الفقهية العملية. Ñaawooje fiqhiyankooje, golleyankooje ɗen kadi, pratique on. قال القرافي, Imaamu Qarafi o maaki, kanko Imaamu Qarafi o maaki, Qarafi ko Maalikiyankoojo anndaaɗo, karamokoojo kummaluujo, jogii defte ɗuuɗuɗe. O wi'i, القواعد الكلية الفقهية جليلة القدر مشتملة على أسرار الشرع وحكمه. O wi'i, ɗee tugaale njane njane fiqhiyankooje, ɗee martaba majje on no mawni, fii majje on no mawni. Ay جليلة القدر, ko ɗe mawnuɗe embere, mawnuɗe daraja. مشتملة, hiɗe mofti, ɗe mooɓindiri على أسرار الشرع, gunndooji shari'a on, وحكمه, e hikmaaji shari'a on, nafooreeji ko shari'a on jogii kon, fow no e nder majje. O wi'i, فهي مهمة في الفقه, ɗee ɗoo no himmi non ka fiqhu. عظيمة النفع, hiɗe mawni kadi nafoore, nafoore majje on no mawni. O wi'i, وبقدر الإحاطة بها, ko embere huɓindagol ɗe, annda fii majje, faama ɗe moƴƴi, ko embere ɗun ɗon, يعظم قدر الفقيه, ko embere ɗun ɗon mawnata embere martaba karamokoojo fiqhu on. Karamokoojo ka fiqhu, daraja makko no toowirta non, ko embere ko faami ɗee tugaale njane ɗoo. Ko non o wi'etee woni karamoko kummalu, woni karamoko kulli. وتتضح له مناهج الفتوى, hentanoo mo, laaɓana mo, feeñana mo laawi uddutugol ngol, ko honno fatwa waɗirtee, haray laawol no fatwa on waɗirtee non, no lannde jaabortee non, haray no weetani mo, no hentanii mo. Fa فمن ضبط الفقه بقواعده, mo huɓinike, mo jogitike fiqhu on, jogitoɗa mo e tugaale makko on, استغنى عن حفظ أكثر الجزئيات, o yondinoto, ɗun yonanay mo gaa e hunjagol ko ɓuri ɗuuɗude kon e peccoy peccoy, mas'alahoy mas'alahoy, cosokoy cosokoy ka fiqhu. So anndii neeneeji ɗin, hara ɓikkoy koy naatora e nder ɗon. لاندراجها في سلك الكليات, sabu naatugol koy peccoy peccoy, cosokoy cosokoy, mas'ala cosokoy, sabu koy naatugol e nder njani njani ɗin, qaa'idaaji njani njani ɗin. Ɗun ɗoo, ko non woniri, si on tigi o faami tugaale njane ɗen, cosokoy koy hara naatorii nder ton, o faamoray koy kisan. Ko on tigi o neɗɗo wi'ataake ko o faqiihu, o no faami, no anndi fiqhu, so anndaali qawaidul fiqhiyya wal qawaidul usuliyya. Ko ɓe on tigi annda règle ji njani njani ɗin, o annda article ji njani njani ɗin, cosokoy koy ko nder ton sori. Sabuna mas'alaaji fiqhi ɗin no ɗuuɗi haa feƴƴiti. Ɗi welaa fii hunjagol. Caloy, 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 caloy koy, dambugal bee dambugal, a taway no mari caloy, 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 fayda guluuji. Ɗun fow welaa hunjaade. Kono si a ƴettii hoore gaara nde, haray ko lutti kon fow no sori ɗon. No wa'i jooni, qawaidul fiqhiyya on e mas'alaaji fiqhiyya ɗin ko honno wa'i? No waawa jooni goɗɗo o ƴetta koɗe, o liɓana ɗoo koɗe wuluure, wi'a ɗe fow ko ƴettuɗe. Kala hoɗe nde ƴettuɗaa, ko kayre tun arata, nde addortaa wonde goo. Jooni non, qawaa'iduuji ɗin ko yuɓɓugol ɗun ɗon fow e gaarawol gootol. Si a yuɓɓii ɗen ɗon fow e gaarawol gootol, a ƴettay tun hoore gaara nden. Ɗe fow hiɗe nder ɗon. Ɗe fow hiɗe yuɓɓii ɗon. Kono si a hendaa qawaa'iduuji ɗin, haray ko hoɗere bee no feere, mas'ala bee no feere. Kono qawaa'iduuji ɗin kanji ɗi yuɓɓanta ɗi mas'alaaji nanduɗi ɗin fow. Jooni nen koɗe ko kulerji kulerji. Ƴetta koɗe boɗeeje ɗen fow waɗa e gaarawol. Ɓaleeje ɗen fow waɗa e gaarawol. Neteeje ɗen fow waɗa e gaarawol. A anndi jooni, mettanaama fiyande. Kadi, si a nani addanii ɗon koɗe neteeje ɗen, a yahay tun ƴettaa gaarawol ngol. Ɗe fow hiɗe ɗon. Ko non, ɗi qawaa'iduuji ko non ɗi woni e wallirde neɗɗo faqiihu, neɗɗo karamokoojo on. Ndaara e nanduɗi ɗin fow, inna awa wa'uɗi nii ɗin fow, ɲaawoore mun ko ɗun ɗoo. Wa'uɗi nii ɗin fow, ɲaawoore mun ko ɗun ɗoo. No wa'i jooni wuro nayi. Boɗeeji no ton, awa bijji no ton, kaabi no ton, ewa ga'i no ton. Ƴetta ga'i ɗin fow waɗa feere. Ƴetta bijji ɗin fow waɗa feere, kaabi ɗin fow waɗa feere, janɗi ɗin fow waɗa feere. Sifa non. Ko non, haray yuɓɓanike ma mettaa fii. O wi'i, أنواع القواعد الفقهية ومراتبها أو مراتبها. أنواع القواعد, nooneeji, nooneeji ɗee tugaale. الفقهية, fiqhiyankooje ɗee. ومراتبها, e daraja majje on, embere majje on, mawnugol majje on. القواعد الفقهية ليست على درجة واحدة من العموم والشمول. Ɗee tugaale fiqhiyankooje, ɗe wonaa e martaba gooto, daraja gooto, ka mooɓugol mas'alaaji ɗin e ka yaajugol, tawa fayda mas'alaaji ɗin fow no naati nder ton. Hiɗe ɓurdi, hiɗe wa'i jooni wano magasin. A tawa magasinji goo no yaaji, yani ko 6 sur 6. No paaka kadi haa heewi. Tawa magasin oɗa ko 4 fois 4. Tawa kadi ko woni ton kon ko ko hakindi heddi o heewa. Kono fof ko wiyetee ko magasin. Sa ndaari, ine kaari no jogii magasinji jowi. Kaari kadi no mari magasinji jowi. Sa yehi ka magasinji maɓɓe, a tawa magasinji maɓɓe ɗin no ɓurdi njanɗugol e ɓurdi kadi e contenu ko woni nder ton kon. Awa ko ni qawaa'iduuji ɗin kadi, ɗi fow na, ɗi fottaa daraja gooto. O wi'i, "فهناك القواعد الكبرى." No ton tugaale njane njane moolanaaɗe ɗen, ɗen ko ɗe jowi. وهي قواعد خمس، وهي قواعد خمس، ɗen ko ɗe tugaale jowi. يندرج تحت كل واحدة منها عدد من القواعد الفقهية. No sori e ley goo tugalal kala ɗee tugaale ɗon jowi, no sori e ley majje limoore buy e tugaale fiqhiyankooje goo. Tugaale goo tosokoy, tugaale tosokoy koy no sori e ley ɗee tugaale njane jowi. فهي أشمل وأعم مما سواها بكثرة ما يندرج تحتها من الفروع والمسائل الفقهية من مختلف أبواب الفقه. Ɗee tugaale njane ɗoo jowi, ko ɗee ɓuri moftude, ɗee ɓuri hunnude edii tugaale luttuɗe ɗen. Fii honɗun? Sabu ɗuuɗugol tugaale tosooke soroyɗe e ley majje. E masalaaji fiqhi jeyaaɗi e dambuɗe fiqhu sertuɗe sorayɗi e ley majje. Ko ɗun waɗi kanje ɗon ɗe innaa ko ɗe alqawaa'idu al-kubraa, tugaale njane njane, ɗen ko ɗe jowi. وهذه القواعد الخمس هي, ɗen ɗon tugaale jowi njane njane, ɓurɗe moftude, ɓurɗe yaajude, ɗen ɗon e hino ɗe ni. Tugal aranal ngal, الأمور بمقاصدها. Piiji ɗin ko faandaare majji on ɗi ƴettitirtee. Piiji ɗin ko anniyeeji ɗin. Tugalal njanal moolanaangal. Yewtoyay fii maggal yeeso. Tugalal ɗimmal ngal, اليقين لا يزول بالشك. Pellet iwrataa sikke. Maanaa sikke ittataa pellet. Ɗon kadi no jogii calɗi, calɗi bus, e tugaloy tosokoy kadi no naati nder ton. Tugalal tammal ngal, الضرر يزال, lorra ko iway ɗum, lorra ko yo itte. Ɗon kadi tugaloy tosokoy no naati nder ton, mas'alaaji buy no naati nder maggal. Tugalal nayaɓal ngal, المشقة تجلب التيسير, satteende pooɗay neweende, satteende adday neweende. Ngal tugalal ko tugalal mawngal, moolanaangal, ngal jogii tugaloy tosokoy buy naatukoy nder ton, mas'alaaji fiqhu e dambuɗe fiqhu ɗen fow no sori nder ton. En yewtoyay fii mun adde misaalji muuɗum moƴƴi. Tugalal jowaɓal ngal, العادة محكمة. Aada ko ñaawitirtee ɗum, aada ko ñaaway ɗum. Aada ko référence. En yewtoyay ko honɗum woni aada, ko honno aada ñaawirta en. Ngal ɗoo kadi ko tugalal moolanaangal, sabu kala ko shari'a on wi'i yo waɗe, wowlaali honno waɗirtee, maa ko jelu, laabi jelu wattee. Ko aada on yetto en ko mbowka yimɓe ɓen, ko ɗum yetto en ko honno waɗirtee, ko no yimɓe woowi waɗirde non haray. E ko jelu, ko yimɓe ɓen woowi wiide ko haa sabakaari. No kadi e yewtoyde no bi tafsil, inchallah. O wi'i, ko ɗee ɗoo woni tugaale njane njane ɗen jowi. وهناك قواعد أخرى أو أخر أقل شمولا للفروع من هذه القواعد وتسمى قواعد جزئية. No ton tugaale goɗɗe goo, hara naa ɗee ɗoo jowi, kono ko ɗen ɓuri fanɗude ko mofti kon. Moftugol caloy, ɗen ɗon calɗi majje on haray no jaasi ɗuuɗude edi ɗee ɗoo tugaale ɗoo jowi. Ɗen tugaale ton, ko honno ɗe wi'etee? Ɓe ne ko qawaa'id juz'iyya. Ko tugaale, kono ko e peccoy, peccoy ɗe jeyaa. Sabu kanje hoore majje hiɗe naati e tugaale goo. Ko ɗe wi'ira tugaale, ko ɓay mas'alaaji no sori e ley majje. No wayi wa suudu njanu ndun e annexe on. Si nano ko galle kaari ni, ka suudu njanu ndun, chambre ji wonɗi ton ɗin, e danɗe wonɗe ton ɗen, e salon ji ɗin, e piiji ko woni nder ton kon, no ɓuri ko woni ka annexe kon. Kono annexe on kadi, kañum kadi piiji no nder ton, danɗe no nder ton, armoire ji no nder ton, no gasa piihoy piihoy no nder ton. Hein? Kono anndi, annexe on no sori e ley suudu njanu ndun, hein? Ko non, misal on ko non wa'i. O wi'i, "Inchallah, wa sata'ti, inchallahu ta'ala." Ɗun ɗon aroyay, ɗen ɗon kadi en yewtoyay koy si en gaynii tugaale njane ɗen, en addoyay koy tugaale tosokoy. E kanko kadi ɓikkoy makko, e ko sorinde makko e masalaaji fiqh. الفرق بين القاعدة والضابط. Ko honɗun senndi hakkunde wi'ugol tugalal wa daabit e ko wi'etee daabit? Tonngirde. Ko tonngirtee e tugalal. Ɗii ko gootun kaa no seedi. Hiɗi seedi nokku goo, hiɗi fotti nokku goo. القاعدة قد تستعمل بمعنى الضابط، والضابط قد يستعمل بمعنى القاعدة، إلا أنه بينهما فرقان. Qaa'ida no wi'ee daabit. Wi'ee daabit tawa ko faandaa ko qaa'ida. Daabitu kadi no wi'ee qaa'ida. Wi'ee daabit tawa ko faandaa ko qaa'ida. Qaa'ida wi'ee tawa ko faandaa ko daabit. Yani mo bee no inniree oya. Ko ɗi tokora e senngo goo. Ko honɗun waɗi? Ɗi fow, kanji ɗin no, ko bee no mari ko sori e ley mun. Ɗon, maanaa ɗi fow ko ɗi neene, ɗi mari ɓikkoy. Ɗon non hiɗi fotti. Hiɗi serti honto? Daabitu on, ɓikkoy mun koy ko noone gooto pet. Qaa'ida non, ɓikkoy koy no waawde haray koy serti. Boɗehoy no ton, ɓalehoy no ton, danehoy no ton. Daabitu non, si ko dane, ko dane tun. Si ko ɓale, ko ɓale tun. Si ko boɗe, ko boɗe tun. Ndi wongol ɗi fow hiɗi ɓeyni, ɓikkoy no nder ton ɗon hiɗi kafi. Wonugol qaa'ida on kañun no jogii furu mukhtalifa, daabit on non ko far gootun, ko ɗon ɗi serti. Ko ɗun o wi'i, ko senndidi kon ko piiji ɗiɗi. أحدهما, goɗɗo e ɗun ɗon, أن القاعدة تجمع فروعا من أبواب شتى. Qaa'ida ko no mooɓi caloy caloy, koy caloy ko e dambuɗe sertuɗe woni. Taway salndu goo ka dambugal laaɓal, nduya ka ka julde, nduya ko fii korka, nduya ka ka hajju, nduya ko ka zakka, nduya ko ka dewgal, nduya ko ka ngeygu, nduya ko ka ndondi, wano non. وأما الضابط, amma ko wi'etee daabitu kon, فلا يجمع إلا فروعا من باب واحد. Mooɓataa sinaa calɗi wonɗi e dambugal gootal pet. Ko imma ka tahaara laaɓal tun, maa ɗun ko ka fii julde tun, maa ka ka fii hajju tun, maa ka ka fii zakka tun. Ko ɗun senndi. Ɗon ko go'o. الثاني, ɗimmun ɗun kadi seedi ɗon, أن القاعدة متفق عليها بين المذاهب أو أكثرها. Qaa'ida on no fotta hakkunde madhabuuji ɗin fow, maa ko ɓuri ɗuuɗude kon e madhabuuji ɗin. Sa addi qaa'ida on, a taway Hanafiyankooɓe ɓen, Maalikiyankooɓe ɓen, Shaafi'iyankooɓe ɓen, Hanbaliyankooɓe ɓen, fow ɓe jaɓi on qaa'ida, ɓe huutorde ɗum. Maa si ɓe fow ɓe fottaa, taway ko gooto yalti, tato ɓen kan no jaɓi. وأما الضابط فيختلف بمذهب معين، أو فيختص بمذهب معين. Amma daabit, ɗun no hertora madhabu gooto pet. Kamɓe inna menen, daabit on ka men ɗoo huunde kaari ko ɗun ɗoo. Wano jooni, daabit mo Hanafiyankooɓe ɓen waɗi, ɓe inni, "الزيادة على النص نسخ." Ɓey ko ɓeydi e hoore ƴi'al ngal, haray montii ƴi'al ngal. Ɗon ɗoo ko kamɓe tun golliti. Ko qaayida non, luttuɓe jaɓaama. Ko qaayida non ko faljiniiɓe moƴƴi. Kono naa ɗun ɗon wonde, almuhimmu ɗun ɗon ko kamɓe tun hertori, ɗun on wi'ee daabit. وقد أجملناها كلها باسم القواعد من باب تسمية الكل باسم البعض. O wi'i, وقد أجملناها, en mooɓindirii ɗun ɗon, كلها, ɗin ɗon fow, باسم القواعد, e innde qawaid, o dawabit, dabit, kanko o waɗi ijmal ka mumugol, o wi'i fow ko qawaid. Hoore, o yewtii ɗo wonde hakkunde daabit e qaa'ida no serti. O wi'i kono kanko, hay daabit on, o wi'i mo ko qaa'ida. O wi kono من باب تسمية الكل باسم البعض. Ko e dammugal innirgol huunde nde fow mayre, kono hara ko faandaa ko yoga e mayre. Anndi no wiire non hara ko seeɗa faandiɗaa e muuɗum, kono wowlaa innaa fow, kono hara naa fow faalaɗaa. وهو سائغ لغة وشرعا وعرفا. O wi ɗum no newi, no dagi, سائغ, kono newi, no dagi. O wi ɗo, وساغ لي الشراب وكنت قبلا أكاد أغص بالماء الفرات. ساغ لي الشراب. O wi, yargol ngol newanii mi. وكنت قبلا, mi wonno ko ado ɗum ɗo, أكاد أغص بالماء الفرات. Hari hay ndiyan laaɓuɗan pos, welɗan, mi emba ɗeɗɗaade. Almuhim ko wiyetee سائغ ko ko newni, المسوغات, newnayɗi. ما الذي سوغ لك هذا؟ Hombo newnan ma yo waɗ ɗum? O wi ɗum ɗo no newi jooni huunde, tawa naa nde fow faalaɗaa. Ko yoga e mayre faalaɗaa, inna adanano huunde kaari. Tawa naa nde fow faalaɗaa. Non no sellira non. Jooni goɗɗo ara, o ñaama, o ɓuri feccere bireediwal ngal. Ara, a ñaami bireediwal ngal? A ñaami bireediwal ngal? Kono ko faanda, a ñaami yoga e bireediwal ngal. No dagi, ɗum no anndaa. Piiji buy no wowlire non. Inne e jooni, ñallal ngal fow meɗen ton. Kono hara naa ñallal ngal fow. Ko won, woni fayda ko ɓuri kon e ñallal ngal ɗon ton. Ɗum no heewi, no heewa wowlireede non. O wi'i no dagi e sharia, ka haala Arab, ka haalaaji yimɓe ɗum no wowle, sharia on kadi no wowliri non wonde wowlay fii julde, tawa ko faandaa ko yoga e julde nden. Wowla fii korka tawa ko faandaa ko yoga e korka kan, ko non aada yimɓe ɓen kadi. Ɗum ɗoo, o wi'i ko ɗum ɗoo senndi hakkunde daabit on e qaa'ida on. E fa qaa'ida on haray no fotta hakkunde karamokooɓe. Daabit on wonde ko karamokooɓe goo tun innata men ɗum ɗoo si ardini haray ko nii men kontini. Woni daabit, si a ƴetti jooni wano ka qawaa'idul lugha al arabiyya, en nay, yani, alamatul ma'rifa, alamatul ta'rif. Ko honɗum anndinta en nde ɗo innde ko ma'rifa, ɓe adda dawaabit. Hein? Ma ɓe inna tanwin. Kala ka yiɗa tanwin, nden ɗon ko nakira. Ma ko ismu munsarif, ko daabit. Jooni ka yiɗa masri ɗo, idan hadi nakira. Aw ismu munsarif. Halum wona non non. E wonde qawaa'idu on, kañum no mofti mas'alaaji wonɗi e nder dambuɗe fiqhu ɗen fow. Kono daabitu kañum ko dambugal gootal pet. Mas'alaaji mun ɗi ko e dambugal gootal. طيب، الفرق بين أصول الفقه وبين القواعد الفقهية. Ko honɗum senndi hakkunde ko wiyetee kon usulul fiqh e qawaidul fiqhiyya? Fof ko qawaid. Qawaidul usuliyya, qawaidul fiqhiyya. Honɗum senndi hakkunde ɗi? Ko ɗum o faalaa yewtude ɗoo no serti. O wi'i, ilmu usulil fiqhi, ganndal usulul fiqh, lasriiji fiqhu ɗin, anndaa ko qawaidul fiqhiyya, ɗaa ko usulul fiqhi, ma al usulul fiqhiyya. Ɗaa ko binndeeje ɗen, ɗaa ko qaa'idaaji ɗin. Ko honɗum senndi hakkunde mum? O wi'i, usulul fiqh majmu'atun min al qawaidi allati tubayyinu lil faqihi طرق استخراج الأحكام من الأدلة الشرعية الإجمالية. Usulul fiqh ko honɗum? Fiyo ɗum, karamokoojo no janngana usulul fiqh. Usulul fiqh ko hollay karamokoojo fiqhu on ko honno o yaltinirta ñaawoore ka dalilji. Bi maana usulul fiqh kañum ko janngirte ko dalilji ɗin. Ko o dalil ɗoo, ko honno huutortaa mo? Bi maanaa no ɓattorta faamu moƴƴi, usulul fiqh ko plan. No wayi jooni, e faalaama hoɗɗo suudu. Ingénieur jo on moƴƴini plan on. Ko ka plan ɗon ndaarata chambre ji jeego. Chambre kala e junndi mum e yanndi mum ko jeego. Fenêtre on ko honto wontirta. Kono jooni fii waɗoygol ɗum ɗon, biriki on, njaare on, janɗe ɗen, e siman on, koccu on, ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ko ɗum ɗon woni fiqhu on. Ɗum ɗon woni fiqhu on. Jooni, usul fiqh innay, al amru yaqtadi al wujub. Yamiroore no lanndii wonde hara yamiraaɗo on no waɗɗii waɗugol ko o yamiraa. Jogoraa noy na waɗa. Yaha no yi'oya dalil, wa aqimu salaa, ñinnee julde. Ahaa. Usulul fiqh on innanno yamiroore no holli wonde yamiraaɗo on no farlii mo yo waɗu ko o yamiraa kon. Idan en yamiraama juulugol, idan julde no waɗɗii. Inna usul fiqh inna annahyu yaqtadi fasad al manhiyi anhu. Haɗegol ngol no lanndii wonde ko haɗaa kon haray ko meere, si waɗaama haray ko kontataake. Yaha non tawa ngeygu, Allah no wi'i, wala, Nelaaɗo maaki, wala tanajashu. Wota on yeeyondir o najash. Yi'a non woɓɓe no waɗa ɗum najash. Inna, idan ngu ngeygu ɗoo ko bonngu. Ko honɗum woni seedee ngu boni? Nelaaɗo maaki, wota on yeeyondir sifa ɗum ɗoo. Jooni non, haɗugol ngol no holli wonde ko haɗaa kon haray si waɗaama ko meere. O wi'i ko ɗum waɗi, o wi'i usulul fiqh ko tinndinta faqiihu on, karamokoojo on, ko laawi, ko honno o yaltinirta ñaawoore e ɗi dalil shari'ankooje. Jooni, en heɓii dalil, won lan maaki, wala tanajashu, wota on yeeyondir ngu ngeygu ɗoo. Najash ko yoɓugol termugol, yoɓa, kono faalaaka soodude. Fii tun ɓeydugol valeur ko ko wona yeeyeede. Anndi jooni, e nokkeeli goo no heewi e leydi takko men ɗoo, so a arii a wi'i, enen, o téléphone ɗoo ko jelu. Joom makko inna ma, masalan, ko 1 million 500. Goɗɗo kissan ara yeeto jooni, enen, o téléphone ɗoo ko jelu. Joomum inna ko 1 million 500. Ee, o no moƴƴi, min mi sooday o. Goɗɗo kadi ara. Hara o faalaaka soodude few. Ko fii attiiɗo lanndaade on. Ko fii wakkilgol mo, encouragegol mo yo soodu. Hay si tawii wonaa on prix. O ɗon terme ɗon no yimɓe buy ara, min yo, min miɗo wakkili soodugol hay ɓuri ɗum. Fii yo ya wakkil, ɗum woni najash. Ɗan maaki taw waɗiri non ko ɗayndirgol. Holli non wonde, awa, si ɗum waɗaama haray ngeygu ngun ko bonngu ko meere. Ɗum ɗoo, usulul fiqh ko ɗum ɗoo tinndinta on tigi. Fa huwa, yani, ganndal usulul fiqh yubayyinu, no ɓanngina asla ash-shari'ati, lasli shari'a on, fi takalifi al-amaliyati, e ka waɗɗiiɗi farliiɗi golleyankooji ɗin. Takalif, jam'u e taklifa, ma taklif, ko fawugol, wi'ugol waɗu, ma accu. Al-amaliya hara ko golleyankooji ɗin. Wa yarsumu no diida, no wi'ee diidugol, siifugol, al-manahij. Wa yarsumu al-manahija lil mujtahidi liyasira fi sabilin qawimin ila istinbati al-ahkami al-far'iyyati. Ɗii lasiliiji fiqhu, usulul fiqhu, siifanay e tinnotooɗo on, karamokoojo on, siifanay mo laawol ciifi ka o rewa, fii yo rew e ɗin ɗon haa o waawa yaltinde ñaawooje ɗen, ñaawooje calɗiije ɗen, yaltina ɗe ka dalilji. Wa ya'simuhu, no hiwa mo, reena mo kadi, minal khata'i, immorde e faljere, fil istinbaati, ka yaltingol, tubbintingol ñaawooje ɗen ka nder dalilji, sortugol ñaawooje ɗen e nder dalilji. Jooni, si on tigi o janngi usulul fiqh, usulul fiqh on yeetike mo taho o dalil ko honno o huutortee. Ɓay yimɓe ɓen no falja, henndo dalil on, dalil on no kelɗi, kono o anndaa ko honno gollitirtee. No wayi jooni, on tigi jonne finkaari, kono o anndaa ko honno feewirtee. Hein? O jonne matériel ji ko mahirtee, o jonne binnga hunkun, o jonne yinda hunkun, o jonne ɗun ɗoo, o jonne ɗun ɗoo fof, kono honno o huutorta o anndaa. O huutora dalil on ka dalil on haanaa ka huutoreede. O inna, "Hada hadith sahih, muttafaqun ala sihhatihi." Kono tawa ka o naɓiri mo ɗon, naa ɗon o yaarata. Eyo, jooni non usulul fiqh, ko ɗun ɗon wallete. Wallete annda ko honno woni dalil. Si a hendike dalil on kadi, ko honno huutortaa mo. O annda oɗo ko am. Dalil am, si a ƴettii mo a huutorii, tawi dalil khaas goɗɗo goo no woodi, oɗa marsata. Al khaas muqaddam al am. Ma oɗo ko mutlaq, oɗo ko muqayyad. An ƴetta mutlaq on wona e huutorgol, tawa muqayyad no woodi. Mo usul on ara inna, "Hee, dalilu ka mutlaqun, wa indana dalilun muqayyad." Idan al aslu anna al mutlaqa la ya'mal fi mahalli taqyid. Ko ɗun ɗoo usul on, ko ɗun ɗoo gollante. Fa mawdu'u ilmi usulil fiqhi, toɓɓere usul fiqhi ka gollata ɗon, kañun toɓɓere mun nden ko al adilla al ijmaliya, yani teere mun on, ngesa mun mban, ko dalilji hunnuɗi ɗin, wal ahkam al kulliyatu, e ñaawooje moftuɗe ɗen fow, wa kayfiyatu istinbati al hukmi min ad dalil al ijmali, e ko honno mbaadi no ñaawoore yaltinirtee e nder dalil mumiiɗo. Usulul fiqh kañun ko ɗun ɗoo wallitoo. Usulul fiqh ko anndine ko honɗun woni dalil. Jooni, usulul fiqh taw anndi Alqur'aana, ko honɗun woni Alqur'aana? Ko honno dallinorta e ɗee aayeeje Alqur'aana? O anndine ko honɗun woni sunna. Sunna on ko hombo selli, ko hombo woni sella. Anndina ɗii konnguɗi, no woodi ton ko tawata no hunni, no woodi ko hertii, no woodi ko werlitaa, no woodi ko tonngaa, hein? No woodi ko montaa, no woodi ko ñeñaa montaaka, hein? Ko ɗun ɗon anndinta ɗo o dalil ɗo, o ɗo no gasa huutoreede, kono ko nii o huutortee. O wi'i, "Wa amma al qawaidul fiqhiyya." Amma qawaidul fiqhiyya on, ko woni e janngude ɗo, ɗun ɗoo ko honɗun woni ɗun? O wi'i, "Fahiya majmu'atun min al ahkamil mutashabihati," ko joowere immorde e ñaawooje nannduɗe, allati ɗen tarji'u, hiɗe yiltoo, ila qiyasin wahidin, hiɗe yiltora e eɓɓande wootere, mesure gooto, pointure gooto. Yajma'uha, ɗun ɗon no waawi moftude fof majje. No wayi jooni wa pièce oto. Pièce ɗin fof no jillondiri to, oɗo ko Toyota numéro 7, masala, clé numéro 7. Adde clé numéro 7, kala clé o numéro 7 no waawi arde ɗo, ko qiyaas gooto. Kono so addoyi 12, o ɗon qiyaas on no serti. Ko masalaaji tawata ɗiɗo hino nanndi, ɗi fof hiɗi nanndi, so a yiɗi fof, mesure on ko gooto, taille on ko gooto, hay si oya ko ka laaɓal woni, oya no ka julde, oya no ka korka, oya no ka, kono ɗi fof ko ɗi taille gooto, ɗi nanndi. Qawaidul fiqhiyya mooɓante ɗi waɗani nokku gooto. Waɗa e nder chambre gooto. Ara tawa kañƴi, ɗi fof ko ɗi goreeji, ɗi fof ɗi nanndi. Fii kala si ɗi sa accitii ɗi, oɗo yahay naatoya dambugal laaɓal, oɗo yaha naatoya dambugal zakka, oɗo yaha naatoya dambugal dewgal, oɗo naatoya dambugal goɗɗungol. O wi'i, "Aw ila dabitin fiqhiyyin yarbutuha," maa ɗi fof hiɗi askintinno e tonngirde fiqhiyankoore, ɗun ɗon Humaydi. Ɓoggol gootol fiqhu, si ɗi ari ɗi fof, ko ɗon ɗi daccotoo, ko ɗon ɗi humotoo. إذن فهي أصل للأحكام الفقهية الجزئية المتفرقة. O qawaidul fiqhiyya kañum ko lasili ñaawooje fiqhiyankooje, peccoy peccoyankooje sertuɗe kadi. يعمد إليها الفقيه, jannguɗo fiqhu on no faandoo e majje, yaha e majje, فيجمع شتاتها, o mooɓindira ko serti kon e majje, o ittoya ñaawoore goo ka laaɓal, o tawa hino sifa mayre ka julde, o hiɓɓindira nde. O yaha o ɗaɓɓita kadi haa o yi'a sifa mayre ka korka, o watta ɗon. O yi'a sifa mayre kadi ka hajju, o watta ɗon. Ko non o jokkirta, o suɓira non, o suɓira non. Nan, a yi'i ɗun ɗoo no nanndi, ɗun ɗoo kadi no nanndi, ɗun ɗoo kadi no nanndi. Fof o mooɓa ɗe nokku ngootu. ويربط, o haɓɓindira, بين جزئياتها, hakkunde kuntoy kuntoy mun koy, برباط, ɓoggol, وثيق, tiiɗungol. هو, ngol konngol ɗon wi'etee القاعدة الفقهية. Ma'anaa mun no wa'i jooni, no mi inniri non, goɗɗo adda koɗe, ɗe couleurji mun serti, ɗe bus, o piiɗna ɗe fof, o hippa ɗe nokku ngootu. Jooni non faqiihu on ko honno woni e waɗde? Mo addude gaaraaji. O suɓa boɗeeje ɗen fof, o yuɓɓa ɗe nokku ngootu. Ɓaleeje ɗen fof, o yuɓɓa ɗe e gaarawa gooto. Mbulire ɗen fof, o yuɓɓa ɗe e gaarawa gooto. Neteeje ɗen fof, o yuɓɓa ɗe e gaarawa gooto. Ko ɗun ɗon, haray ka o yuɓɓi ɗon woo, ɗun ɗon woni qaa'ida. Ɗun ɗon ko qaa'ida boɗeeje ɗen, ɗun ɗon ko qaa'ida ɓaleeje ɗen, ɗun ɗon ko qaa'ida mbuleeje ɗen, ɗun ɗon ko qaa'ida neteeje ɗen. Ko nii faqiihu on woni e waɗde. التي, ɗen, تحكمها, no تحكمها, no ñaawa, yaani ɓoggol ñaawayngol ɗee ɗoo koy peccoy peccoy saakitiiko e nder dambuɗe fiqhu ɗen. فهي, ɗee ɗoo tugaale, مبنية, hiɗe, ko ɗe mahi, على الجمع, ko e hoore mooɓindirgol, بين المسائل المتشابهة, hakkunde mas'alaaji nannduɗi, من الأحكام الفقهية, immorde e ñaawooje fiqhiyankooje. فموضوع علم هذه القواعد, toɓɓere ganndal ɗee tugaale ɗoo, yani, on no qawaidul fiqhiyya, kañum ngesa mun mban ko honto woni? هو ما تشابه من المسائل والأحكام الفقهية. Ko ko nanndi kon e mas'alaaji fiqhu, maa ko nanndi kon e ñaawooje fiqhuyankooje, ko ɗon kañum ngesa mun mban woni. Oo ɗoo, golle makko ɗen kanko, ko mas'alaaji fiqhu ɗin woni arde ndaara. Ɗun ɗoo no harmi, ɗun ɗoo no dagi, ɗun ɗoo no yiɗa, ɗun ɗoo no aña. Ɗun no woodi ka laaɓal, no woodi ka julde, no woodi ka korka, no woodi ka hajju, no woodi ka zakka, no woodi ka gollondiral. O suɓa non, ko nanndi kon fof, o waɗa ɗun nokku ngootu. O haɓɓa, o haɓɓira ɗun ɓoggol kelɗungol. Ɗun wi'a daabit. وما يربط كل مجموعة متشابهة من قياس أو ضابط فقهي هو القاعدة. Kala ko humindirta joowere nanndunde, hara qiyaas gooto no waawi hiɓɓindirde ɗun ɗon, haɓɓa. Maa daabitu fiqhi gooto no waawi hiɓɓindirde ɗun ɗon, haɓɓa, haray ɗun ɗon woni qaa'ida. Ɗun ɗoo woni ko yowri alqawaidul fiqhiyya. Amma usulul fiqhi, amma lasliiji fiqhi ɗin to, فيبنى عليه استنباط الفروع الفقهية من أدلتها. Ko mahetee e hoore ɗin ɗon lasliiji, ko anndugol no yaltinira calun fiqhiyankun, itta kun e nder dalilji fiqhu ɗin. Maanaa mun ka raɓɓiri ɗon, usulul fiqhi ko anndugol ko honno sortirta ñaawoore nden e nder dalil on. Qawaidul fiqhiyya, ñaawoore nden no sorti no waali ɗoo, kono hiɗe nanndi, hiɗe woni kadi ka ɗuuɗi, ko hiɓɓindirgol ɗun ɗon mottindira ɗi waɗa nokku ngootu. Ko ɗun ɗon woni qawaid fiqhiyya. Maanaa mun, ko usulul fiqhi ɓuri mettude fii. So usulul fiqhi fayda ko invent, ko ƴettagol sorta, ɗaɓɓita ñaawoore nden. Qawaidul fiqhi e ñaawoore nden no woodi, kono hiɗe nanndi, ɗe busi no saakiti, ko mottindirgol nokku ngootu, ko nanndi kon fof waɗa Gooto, o genre ɗo ko gooto, waɗen mo ɗo. O ɗa kadi genre ko gooto, waɗen mo. Al-Qawaid al-Khams al-Kubra, ɗee tugaale jowi, njal, ɗe jannguɗen ɗaana, ijmalan. So en arii e waggol e tafsir seeɗa, fuɗɗoɗen seeɗa tun ɓe fuɗɗoode. O wi taqaddama lana, ardaninoke en ɓaawo, en janngiino ɓaawo, wonde anna al-qawaid al-fiqhiyyata, wonde qaa'idaaji fiqhuyankooji ɗin, laysat ala darajatin wahida, ɗi fotataa, naa ɗi daraja gooto. Min al-umumi, ka hunnugol, ka mooɓindirgol ɗi ɓurɗi. Fa hunaka qawaid kubra, no ton tugaale njane njane, wa hunaka qawaid ukhar, no ton kadi tugaale goɗɗe goo, aqalla minha shumulan lil furu'i, ɗen ɓuri fanɗude calɗi calɗi muuɗum. Ɗen ɓuri fanɗude moftugol calɗi calɗi. Wa hada bayanul kubra wal isharatu ila ba'di ma'aniha. O wi ɗum ɗoo wattan yila hino ɗoo e ɓangingol ɗen tugaale njane njane, e sappagol kadi yoga e ma'anaaji majje. O faalaa ɲomitande en ɗee tugaale njane jowi. Ko honɗum woni ɗe? Honɗum woni ma'ana majje on? O fuɗɗori ɗoo, o wi al-ula, tugalal aranal ngal, en anndi ko al-umuru bi maqasidiha, piiji ɗin ko faandaareeji majji ɗin. Maqasid ko jam'u maqsad. Maqsad hiya niyya, ko anniye. Ene ko honɗum faandiɗaa? Honɗum faandiɗaa nde yewtere maa ɗoo? Maanaa ko honɗum anniyiɗaa? Honɗum miijiɗaa? Honɗum eɓɓuɗaa? O wi piiji ɗin, umur ko jam'u amr. Amr faandaa ɗoo ko sha'an. Amru no ara ko yamirgol, waɗu, immu, jooɗo, yaltu, naatu, janngu, fanku. Ko amru non, ko naa non woni ko faandaa ko. Ɗoo ko faandaa ko, ko fiyaake, alhaal. Alhaaliiji ɗin, piiji ɗin, ko taskortee, ko annuyee on, ko faandaare nden. Jooni ɓe golla ɗoo golle nannduɗe. Tawa ɲaawoore nden naa gootum. Ɗen ara ɗoo, juulen, juula darɗe ɗiɗi, min kadi mi juula darɗe ɗiɗi. An ko anniyiɗaa ko tahiyatul masjid. Min ko mi anniyi ko subaka. Mbaadi ndi, mo no woɗɗitii to o haynike, o inna ɓee ɗoo ko gootum. Kono ɓay anniye on serti, hara ɲaawoore nden serti. Ɗum woni ko faandaa. Goɗɗo no inna ɗoo jooni, ɓeyngu mum, mooɓu yaha ka mo. Oɗa kadi na ɓeyngu mum, mooɓu yaha ka mo. Oɗa no faandi mooɓu yaha ka mo, ɗum mi accitiima. On no faandi mooɓu yaha ka mo, tawa tension ji ɗin jippo, on tuma ɗum a arta. A annda jaka, jaka miɗo nafi. Ɲaawoore nden naa wootere. Al umuru bi maqasidiha. O wi dalil oɗo qaida, ko honɗum woni dalil makko on? Dalil makko on, no ka Alqur'aana tawa. Subhanahu wa ta'ala wi, "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ddina." Ikhlas ko niyyatun wa ziyada, anniye on. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Wa man kanat hijratuhu li dunya yusibuha aw imra'atin yankihuha, fa hijratuhu ila ma hajara ilayh." Hadis selluɗo. Aɗa maaki, "Innamal a'malu," anndu ɗi golleeji, "binniyati," ko anniyeeji majji. Maanaa ko golle taskortee ɗe jaɓee, maa ɗe ronkee jaɓeede, ko embere anniyiiɗo on, ko o anniyii kon, nde mo golla golle ɗen. O wi maanal qaida lugatan, o wi oo ɗoo qaida, ngal tugalal ɗoo, maana maggal ka haala Arab, o wi al umuru jam'u amrin wa huwa al hal. Fiyaakuuji ɗin ko buy, gootum mun ko fiyaaku, ɗum woni alhaali on. Wal maqasid jam'u maqsad, wiyete maqasid faandaareeji ko buy, gootum kun ko maqsad, wiyete ko faandaare. Wa maanaahu, ko honno woni ko faandaa ɗoo? Al iradatu wal azmu, ko muuyaande e pellital. Ko ɗum anniye. المعنى الإجمالي, ko faandaa kon tigi e oo qaayida ɗoo. أن أعمال المكلف وتصرفاته تختلف نتائجها باختلاف مقصود الشخص وغايته. Ko golleeji hellifaaɗo e firlitagol hellifaaɗo, firlitande ɗen, tasarrufaat, ko waɗugol maa accugol. Ɗun ɗoo fow, o wi'i, تختلف نتائجها, e ko yalti e mun kon no serta. Résultat mun on no serta, sabu honɗun? باختلاف مقصود الشخص وغايته, sabu sertugol faandaare neɗɗo on e faandaare makko nden, e ko o eɓɓi kon, gaaya ko o huulani kon. غايته, ko objectif makko, ko ko huulani kon, ko ko o faanii kon, ko ko o anniyii kon, ko woni ɗaɓɓude kon e huunde nden. O wi'i, golle neɗɗo ɗen, si anniyee on no serti, golle ɗen sertay. Hay si mbaadi ndin ko feeñi kon ko gootu. O wi'i, فمن التقط, o addi misal. فمن التقط لقطة, mo hoccii goɗɗun ko hoccaa. O hoccii. يقصد أخذها لنفسه, tawi ko o faandii hoccugol ko ko yani, ko fii yo jeyan hoore makko. Ko fii hoore makko o hoccani. كان غاصبا, oo ɗoo o kontete ko o jattuɗo. O ƴetta ɲaawre jattuɗo. ومن التقطها, mo hoccii non ko ko yani ɗon, لحفظها, sabu margol ɗun, وتعريفها, yeynitira, وردها, jonnita ɗun, لصاحبها, jeyɗo ɗun on, متى ظهر, tuma kala o yaltiti o feeɲi, كان أمينا, hara o woni hoolaa. Ndaaru, ɓe ɗiɗo iɓe yaada. Yette soojo, yette bariijo. Ɓe yaha seeɗa, ɓe tawa saaku no waali. Yette soojo ƴetta ko. Tawa 1 million no ton. Ɓe inna, en mbaɓi mali, hannde laawol an ngol moƴƴi, mi anndi ko ka ɲaama mi feggi. Ɓe yaha seeɗa kadi tun, ɓe yi'a saaku no waali. Yette bariijo ƴetta ko. Ndaara tawa ko 1 million woni ton. E, ɓe tawa ko hombo ɗi majjiri? Ɗii ɗoo si mi acci ɗi ɗoo jooni, ko gasa goɗɗo ara ƴetta ɗi. Hara ko mo yeyntirta. Jooni, yo mi ƴettu ɗi, mi mara ɗi, mi yeynitira. Si mi yi'ii joomum, mi jonnita. Kono o miiji tun ka ɓernde makko. O wowlaali taw. Oɗa kadi miiji ka ɓernde muuɗum, o wowlaali. Si yahoyi non, ɓe serti, mo bee yahoyi ka muuɗum. Mo bee waɗi anniyee mum on. Ɗoo, yani mo bee o waɗa anniyee makko on, ko anniyee jattuɗo. Si on tigi hocci o inni, "Alhamdulillahi," o si o yiino ka wedditi, o wuccay. Si oɗa o hocciri, kono ko fii ta bonu, ko fii yo yeynito, o jonnita joom muuɗum, on ɗon woni hoolaaɗo. Idan, mbaadi ndin yaasi ko gootum, kono anniyee on serti, ɓay anniyee on serti, résultat on serti. Puisque ko ɓe ɲaawetee ko, oɗa ɲaawaama ko hoolaaɗo, oɗa ɲaawaama ko jattuɗo. Jooni, nden ɲaawoore ɗon, o wi'aano ko jattuɗo. So yahi jooni ɗum majjinoyii mo kanko, maa goɗɗo wujji, kanko o yoɓay. Si oɗa goɗɗo wujjoyi ɗe juuɗe makko, maa ɗi majjirii mo, o yoɓataa. A yii ɲaawoore nden serti? Ah. Ɗum waɗi ko, yani ko faandaare nden serti résultat. O wi'i, "وكما أن الفعل," wano woni non golle ɗen, "يتكيف," no mbaadinora, "يتكيف حكمه في أحكام الدنيا بناء على قصد فاعله." Wano woniri ɲaawooje golle ɗen ka aduna ga, mbaadinoray ɲaawoore mun nden ka ɲaawooje aduna ga e mahagol faandaare golluɗo on, "فكذلك يترتب عليه من جزاء الآخرة بالثواب والعقاب حسب قصده." Ko non kadi, haray rewondiray e hoore ɗee golle makko, njoɓdi laakarayankoori ndin, mbarjitugol maa lettugol, embere faandaare makko nden. Ɲaawooje adunayankooje ɗen, golle ɗen, Ñaawoore mun nden ko formotoo ko embere annuyee golluɗo on. Jooni, si goɗɗo a yi'i tun hayre no ara, tappi jooni ordinateur maa ɗon wonso. Tun goɗɗo yalti e ni, ko an bugii ɗum? O inni, hii, ko min. Ɗum ɗo ko golle ɗen. Sa ko no waɗanɗaa ɗum? O wi'i mi tewi. Ɗo ko ñaawoore. So inni, e, mi anndaa, mi anndaano goɗɗum no gaa, mi hawru. Ɗo ko ñaawoore goo. Ko honɗum senndi faandaare makko nde? Ɗaa, normalement, himo duwaa yoɓineede, himo duwaa yaggineede kadi. Ka wonnoo annuyee makko on e ɗee golle ɗoo ko temmbete fii bonnugol. Oo ɗaa, hay si o yoɓay kono maraa bakkaatu. Si annuyee, o anniyanooki bonnugol. No woniri non fii piiji aduna ɗin, golle ɗen, ko annuyee on formata golle ɗen. Ko ɗum ñaawoore nden. Ko non kadi ka laakara to, golle gonti gollani fii laakara, fii laakara on, fii heɓugol baraaji. Maa o lettegol, ɗum kadi ko yowndiri ko e golle ɗen. Ɓay jooni, si goɗɗo ari, tawi o accuɗo ɓeyngu makko no waali ɗoo. Daga o yi'uno tun ɓeyngu makko immii ɗon, sonnaajo janno ari waali. O aroyi, kanko ka faandaare makko, ko sonnaajo makko woni yi'ude. O ɓorti, tawi sonnaajo on ko ɗaani. O yani sonnaajo on, o wonti haaju haa moƴƴi. Ka o gayta non sonnaajo on maƴoyi. E, ko onon wonɓe ni? E, Allahu akbar. Ko an wonɓe ni? Wona haaje kaari. Hiina kanko de. E ɓe yaltino, ɓe yahi Madina. Fewndo ko o watta golle ɗen, ko no wanni. Faandaare makko nden ko yiɗugol ɓeyngu makko. Kono o maraa bakkaatu. Si o ari o tawi sonnaajo mo anndi oo ɗoo ko sonnaajo janano, o inni, "Walla Alla walli lan ɗoo e huleteeɗo alaa, Alla salataako." O wonti haaje e sonnaajo on ɗon, himo anndi ko sonnaajo janano. Ɗoo faandaare nden no serti, golle ɗen fii kala ko golle goote, fof ɓe dakmitike, an moƴƴi. Kono golle ɗen, ko rewata e hoore makko kon, ko embere annuyee makko on, ko non laakara fii bakkaatuuji ɗin, yo heɓugol bakkaatu, heɓugol baraaji, heɓugol njoddi, ɗum no yowondiri e golle ɗen e hoore mum. O wi'i, "Wa haadihi al-qaa'idatu", o qaa'ida ɗoo, "ala wajaazatiha", e raɓɓuɗugol mo ngol, fii kala mo raɓɓiɗi konnguɗi, al umuuru bi maqaasidiha. Kono, zaatu ma'nan, himo jogii ma'na aan, ma'na hunnuɗo, yashmalu, himo mofti, kulla ma yasduru, kala ko no yalta, anil insaani, iwa e neɗɗo, min qawlin, e konngol, aw fi'lin, maa golle. Kala ko neɗɗo wowlata, maa ko waɗata, o qaayida ɗoo no waawi ñaawude. Haray no naati nder ton. Fii kala konngol no raɓɓiɗi, al umuuru bi maqaasidiha. Ko ɗum waɗi ɓe inni, oo ɗoo qaayida no yaaji ɓuri qaayidaaji ɗin fof. Sabu na oo ɗoo no naati fof, kala ko goɗɗo wowlata, maa ko goɗɗo watta, haray no naati ko ɓay ko annuyee o. Ko imma waɗira tempete, annuyee bonɗo, maa waɗira annuyee moƴƴo. Haray hannde no darnde ngon ɗoo, inchallah. Ɓay ko udditugol ngol nii, no gasa woɓɓe goo ɓe manaaki deftere nden. Haray faalaaɓe waɗde mutaaba deftere nden, ɗum ɓanginay ɓe haray ko hino nii ko, honno ko Jaami'u Shuruhil Qawaidil Fiqhiyya, en ƴettay sharhu makko on no woniri non, naɓiren gokkun gokkun, inchallah. No ɓuri enen tun ko watten sharhu ko. Tawa min ko mi waɗanno sharhu sukaaɓe ɓen kon, ɓe mi janngutunoo ɓe ka nazmu on. Donc nazmu on tun min janngunoo. Mi waɗi sharhu beru ko mi, beru ganndun an kun. Kono ɓay kun lugga, no anndi, ko jumpo ka ɗum anndi. Ɓay oɗon non ko maayo, ko kanko tigi waɗi nazmu on. Ɗoo haray faayidaaji, haray nafoore buy no e nder muuɗum, inchallah, haray nder rewɓe sukaaɓe ɓen, tullaabul ilm, talabatul ilm, yo ɓe wakkilo, ɓe ƴetta, ɗaɓɓita deftere nden, inchallah, gasata nde woni ka marché, ɓe waɗa mutaaba, inchallah, ma ɓe cippina nde ka jooni magasin Fuu Kafe on, aɗa tun waawi cippinde ton, ɓe cippina ton, ɓe waɗa mutaaba, inchallah, Allah hawti en sawaaba, jazakumullahu khairan. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Naam, jazakumullahu khairan wa ahsanallahu ilaykum. Ɓe mi jarni on, mi weltanike on, mi torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo weltano on ko mi weltani on kon, o waɗa on joɗɗi mon ɗin aljanna makko ko ɗon. Naam, siɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe diina Islam, wonɓe heɗaade, wonɓe daarude fewndo saa'iiɓe, musiɓɓe daaroyooɓe ka duɗe Diina TV. Haray wano gelorɗo non, hannde kay e ndee ɗoo aseweere ɗe wonde ɓe ɗoo karamokooɓe meɗen, ɓe tawata ni en fof meɗen hiɗen geliiɓe, e maaketeeɓe Docteur Mouhammad Mouri Bari, hafizahullah. Haray ko enen maɓɓe wondi ka studio meɗen ɗo, hiɗon geli ɓe ƴettani en programme ka studio meɗen Duɗe Diina TV ɗo, balɗe tati e nder yontere nden. Ɗon geli ɓe fuɗɗoranno e ndee ɗoo deftere wi'eteende Bidayatul Mutafaqqih. Alhamdulillahi, nden ɗon nde waawi gasude wano gelorɗen non. Haray ɓe fuɗɗoranike en kadi deftere heyre, tawore kay no himmi moƴƴa wano ɓe ɓanginirani en ɗoo ni. Haray ɓe ɓanginani en kadi innde deftere nden ko honno, ko Jaami'u Shuruhi Al-Qawaid Al-Fiqhiyya. Haray ko non ko deftere nde wiyetee, en waɗay foto mayre ɗoo. Haray kadi no ɓanginiranten non musiɓɓe ɓen kala hatonjinneeɓe audioji ɗii ɗoo on fof, wonande musiɓɓe wonɓe suivirde ɓen ka Facebook, haray ɓe waawi yahude ka Telegram. Telegram on ɗum eɗon anndi hiɗen waɗi ɗon canal janal waɗangal bibliothèque Docteur Mouhamadou Mouri Bari. Si ɓe naatoy e ngal ɗon canal, en créer e ndee ɗoo deftere kadi canal. Haray waɗe lien mayre on ton, haray ɓe waawa hendagol ndee ɗoo deftere e audioji ndee ɗoo, e defte kadi feƴƴaaɗe ɗen fof, inchallah tabaraka wa taala. Haray en publier kadi e lien canal ngal, ila e ƴonno, ila e darti koytooɗo on ɗoo, hara newan ko musiɓɓe ɓen fof yuɓɓugol ɗon waawa tawdeede e canal ngal. Ko wanno kadi haray ɗon geli, ɗon waawi hendorgol ɗi ka YouTube. Ɗon anndi wano ni YouTube musiɓɓe jogiiɓe ɓen teleeji, teleeji buy haray no jogiti YouTube no lewo, si ɓen tigi waɗi connexion hara ɓe suivre ton kadi. Ko wanno kadi no lewo hendorgol ɗe ka application maɓɓe, ɗon geli application on disponible ka Play Store. Alhamdulillah, ni no musiɓɓe buy kan haray no gollitirde mo, selon ko daaɓe kon to ɓuri e guluuje 100 yimɓe haray no jippini mo ni. Haray ko wanno kadi ka site internet maɓɓe wonande musiɓɓe jogiiɓe ɓen iPhone, parce que ka iPhone on jogi waawata tippinde application on, ɓen non haray ka site ɓe waawata kamɓe naatirde, ko wanno kadi hella ka iPhone on. Jogiiɓe iPhone, jogiiɓe Samsung. Jogiiɓe iPhone ɓen waawata tippinde application. Jogiiɓe ɓen Samsung fof ma Android no waawi tippinde, o yaafo so tawii konngol ngol luttondiri. Jogiiɓe ɓen Android fof no waawi tippinde application on. Woni waawata mo tippinde ko jogiiɓe ɓen iPhone, Apple on. Woni waawata tippinde mo, ɓen ɗon ka site waawata jokkitorde haray, inchallah. Kono non ka Telegram kan haray no newi fof no yo waaw hendagol ton. Ka YouTube no newi fof yo waaw hendagol. Ka Facebook ɗo kadi no newi fof yo waaw hendaade. Haray ɗon gili kadi balɗe ɗe docteur ƴettani en ɗen ɗo, ko balɗe tati e nder yontere nden, ɗum woni asewe, talaata, alkamisa, samedi, mardi, jeudi, 14 heures, heure GMT, inchallah, haray ko ɗo woni en eɗaraade hannde, ɓaawo ɗum to kuntike, en ngalaa lannditaade ɗo fuy hannde kadi. Inchallah. Haray en e talaata on, si ko ɗum Allahu muuyi, so tawii woni ganndo heɓaaki, haray men darowa ɗo, min inna, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duɗe Diina TV.